Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Ami khan laga majo te ekta video ahi kene ase. Etu tu kunba Christian manu pra enaka Ishwar laga bachan tu koa nohoi. Hoile bi etu non Christian ekjon Hindu priest Devki Nandan koi kene tai bishi famous ekta Hindu preacher ase. Aro tai pra Sonia Gandhi ke loi kene ekta statement enaka news te koi kene ase. Etu poila apni khan hunibi, etu piche te ami khan video te age baribo. बहुत अच्छा लगा। सोनिया गांधी जी ने कहा, "हम राम मंदिर पे नहीं जाएंगे, उद्घाटन में नहीं जाएंगे।" I respect a lot of her. मेरी नजरों में उनका सम्मान बढ़ गया। टेंशन में आप आ गए। अरे, मेरी नजर में बढ़ा है ना। क्यों बढ़ा? क्योंकि मैंने जो सुना है कि वो क्रिश्चियन धर्म को फॉलो करती हैं और वो हम सनातनियों की तरह नकली काम नहीं करती हैं। उन्होंने कहा, "मैं क्रिश्चियन हूं, मैं राम को नहीं मानती, मैं सिर्फ अपने जो भी मानती हूं अपना पूजा फॉलो अप करूंगी। मैं तुम लोगों के देवी देवताओं में कोई विश्वास नहीं रखती, इसलिए मैं नहीं जाऊंगी।" और वो नहीं आई तो मेरा सम्मान उनके लिए, मेरा सम्मान बढ़ गया हृदय में। किस लिए? उन्होंने एक नाव में पांव रखा। सोचना तो उन सनातनियों को चाहिए कि गंगा गई तो गंगा दास और जमुना गई तो जमुना दास। जब चुनाव आते तो टोपी आ जाती है और जब चुनाव चले जाते तो टोपी चली जाती है। To Ishwar ke bishi thanks dia ase. Asha kore apni khan etu video chutu clips thakise, etu tu apni khan saise koi kene. Ete etu Hindu priest Devki Nandan tai pra koa tu tai bishi khushi paise koise Sonia Gandhi ke, kile koile tai tu etu jun Hindu khan laga Ram Mandir January 22 na, etu te inaugurate hoi kene thakise, tate tu najabo, kile koile moi tu Christian ase, aro moi tu etu devi devta apni khan laga etu gods ke tu biswas nakore, etu karne moi najabo koi kene ja tu enaka kura tu etu Hindu priest tu bishi enaka khushi paise koise, aro tai laga mon te Sonia Gandhi karne bishi respect tu aro bari kene jaise koise, kile koile tu tai pra duita nao te theng rakha nai koise na, aro tai pra tai khan laga nijor etu Hindu manu khan ke bi koise, etu tu duita face thaka nishina na, ifale bi thik, ufale bi thik hua nishina, to enaka to Sonia Gandhi hua nai, etu karne tai bishi enaka respect kore koise. Video te age bara age te hi apni khan jun bi Christian hobi, non Christian hobi, etu video sai ase koile apni khan morom pra misunderstand na kuri dibi. Etu channel laga purpose Ishwar laga morom spread kuribole ase, hoile bi main to Christian content khan hi moi ete upload kure, aru Prabhu Jisu laga morom hi etu channel te moi spread kure. To moi nijor laga dimag pra banai kene kotha khan nokoi, hoile bi Bible pra aru ki hoi ase etu laga truth loi kene hi enaka videos khan banai na. Aru moi etu video loi kene bishi asis paise, kile koile etu Hindu priest pra koa nishina na, ami khan ketia bi duita nao te, duita boat te to theng na rakhibo lage na. Apni khan jani kene ase, etu to ekta kahawat nishina ase, hoile bi ekdam hosa ase aru ekdam important bi ase na. Ami khan bishi, ami khan laga Christian brothers and sisters laga majo te ami khan dikhibole pare na, tai khan non Christian khan laga festivals khan aise koile to tai khan Jisu kun ase eku najane. Non Christian laga festivals khan aise koile tate bi milai thake. Aru Ishwar to Bible te koise koile, ami khan saise koile to tai to bishi khong utha, bishi gusa kura to ki karne koise koile to idol worship kura na. Etia non Christian khan to tai khan to najane, andhakar te ase, Prabhu Jisu kun ase, Ishwar kun ase najane. Tai bi jetia ami khan Prabhu Jisu ke janise, tai ami khan laga suku to khuli dise na, tate pra ami khan to idol worship na kuri kene holy Ishwar, jun sorgo aru prithibi laga malik ase, tai ke ami khan follow kuri kene ase na. Kile koile Prabhu Jisu Ishwar hoi kene bi tai manu jati karne manu laga rup te incarnate hoi kene etu dunia te aise, ami khan la pap karne tai jan dise aru mora piche te 3 din piche te jinda hoise na. To etu hosa kotha ta ami khan jani kene ase, etu karne ami khan tai ke biswas kuri, tai ke follow kuri. Hoile bi bishi mon dukh laga kotha to ki ase koile, aji laga din te forefathers pra loi kene tai khan Christian ase, bishi Christian khan enaka ase, hoile bi tai khan Jisu ke najane, aru ete idol worship logote bi milai kene ase, aru bishi enaka Ishwar khushi napa la kam khan bishi kuri ase na. Ishwar laga bachan pra ami khan ke koi kene ase, "You cannot serve both money and God" na. Either you have to choose one. Apni laga master to ekta hi hobo pare, ya to apni poisa, ya to apni Ishwar. Poisa bi lobo aru Ishwar bi jabo, enaka to nohobo na. To etu duita nao te theng rakha laga bishi important kotha to ki ase koile, ami khan poisa karane, lalas karane, jun Ishwar khushi napai, etu kam bi kure na. To enaka to nakuribo lage. Aru Sonia Gandhi, tai iman dangor ekta politician ase, tai ke najana to kun bi nai. Aru ami khan bishi saise koile, bishi dangor dangor politicians khan hoile bi, bishi dangor dangor manu khan hoile bi, manu khan laga support pabo karane tai khan to compromise kure na. Moi tate najaise koile, moi tai khan logote namilaise koile, tai khan toh mon biya pabo koi kene na koi na. Ami khan etu kuriboi napare. Kile koile ami khan Christian koise koi kene, Christian koi kene jetia etu naam toh buki loi, ami khan toh Prabhu Jisu hi hosa Isor ase. Tai toh muri kene jinda hua laga Isor ase koi kene ami khan proclaim kuri ase. Aru tai khan logote milaise koile toh ami khan laga biswas toh alag hoi jai na. Ami khan toh ami khan laga biswas laga against te uthi ja nishina ase. Aru moi apni khan ke kobole mon thaka toh, yate kunba manu dukh te ase, taklif te ase, tai khan ke poisa laga zarurat ase, apni logote poisa ase koile tai khan ke help kuribi na. Tai khan doctor logote jabole napari kene ase koile, tai khan ke doctor te jabole apni help kuribi. Tai khan logote khabole nai koile, tai khan ke khabole saman dibi. Lagabole, pindibole kapra khan nai koile, bisna nai koile, apni khan tai khan ke etu bisna dibi. Hoile bi moi apni khan ke kobole mon ase, Isor toh idol worship toh ekdam khushi napai. Etu karne apni khan, tai khan mon biya pabo koi kene compromise kuri kene idol worship logote ketia bi namilabi. Ami khan bishi etu statement khan bi huni bole pare, Isor pra hi etu dunia banaise, aru nijor nijor laga faith khan ase, to sob Isor bi ektai ase na. Ami khan alag alag naam pra hi, kunba Allah, kunba Bhagwan, enaka koi kene mate, hoile bi sob bi ektai Isor ase. Enaka nohoi. Moi apni khan ke sida sidi kobole mon ase, enaka nohoi. Moi Christian hoise, etu karne etu koa nohoi de, hoile bi enaka nohoi. Kile koile to, moi ke jonom dia la baba ama to ektai ase. Aru moi laga baba ama ke chari kene, dusra laga baba ama ke jai kene, "Apni hi moi la baba ama ase, tai khan to moi la baba ama nohoi." To enaka koi kene jaise koile to, moi laga baba ama, jun moi ke jonom dise, jun pra moi ke chutu pra dangor kurise, tai khan mon biya pabo na napabo? To etu nisina ase, jun ami khan ke morom kura laga Isor ase, tai to Prabhu Jisu ase. Kile koile to, kile ami khan iman bishi saise koile dunia te dhorom khan ase. Hoile bi kile hi moi Christianity te hi enaka aise? Moi to poila pra Christian hoi kene aha nohoi, hoile bi moi to Hindu pra hi Prabhu Jisu ke biswas kuri kene ase. Aru moi dusra dhorom te biya kotha khan hikai, etu bi koa nohoi na. Sob dhorom te bhal hi kuribi koi kene hikai, bhal kam hi kuribi koi kene hikai, aru morom laga hi kotha hikai. Moi etu jani kene ase na. Hoile bi kile khali Christianity, kile khali Prabhu Jisu koise koile tu, tai ekla ase etu dunia te, jun Isor ase, aru tai manu jati karne etu dunia te aise 2000 sal age te, aru tate pra tai muri kene aru zinda hua laga Isor ase na. Aru etu kotha ami khan loise koile tu ki karne koile tu manu jati laga pap karne. Kile koile ami khan jani kene ase, jun Isor ase, tai to holy ase, tai to pavitra ase na. Aru manu jati to ami khan to sab bi papi ase, etu to sab bi jani kene ase. To ami khan kenaka ami khan Isor logote jabole paribo? Ami khan laga pap to kenaka sama hobo paribo? Etu to napare na. Aru ami khan juntu pap kurise, etu laga dam to muribo lage. Muribo lage in a sense, etu to gao mangso te to kun kun hoile bi muriboi muribo, Christian hoile bi, jun hoile bi, hoile bi muribole koa laga to etu to norok te ami khan eternal tate hi jabole thakise. Hoile bi Isor to morom laga Isor ase, etu karne tai manu jati karne manu hoi kene etu dunia te aise, aru ami khan muribole thaka laga jaga te, ami khan norok te jabole thaka laga etu juntu punishment thakise, tai to nijor laga upor te loi kene tai hi cross te murise na. Etu karne moi tai ke biswas kore, etu karne Christian manu khan Prabhu Jisu ke biswas kore. Koa nisina sob dhorom bi bhal sikai koa to etu hosa bi ase, aru moi kobole mon thaka to Christianity ekla enaka ekta faith ase, ekta biswas loi kene enaka jai thake, jote koi thake ki apni nijor laga bhal kam pra to Isor ke khushi kuribo napare na. Bishi manu khan koi thake, moi bhal kam kuri kene ase, moi manu khan ke modot kuri kene ase, etu karne moi salvation paibo aru moi sorgo te jabo koi kene koi na. Hoile bi etu to misa ase. Bhal kam kura to biya ase, etu nohoi. Bhal kam kura to bishi bhal kotha, etu karne Isor apni ke asis dibo. Hoile bi etu loi kene ami khan salvation pabole napare na. Kile koile bhal kam pra salvation pai thakise koile to jun gorib manu khan ase, tai khan to kenaka bi salvation pabo? Etu to partiality hua nisina ase na. Etu karne dhoni, gorib, kala, boga, lamba, khata sob karne Prabhu Jisu eki bar te etu dunia te ahi kene morise, ami khan laga pap karne, tai khan sob laga pap loi kene, aru mura laga third day te to, 3 din piche te to tai zinda hoise. Etu karne ami khan biswas kura laga Isor ke ami khan zinda Isor koi thake na. Khan enaka bi koi thake, apni dikhise na ki koi kene? Moi to dikha nai, hoile bi etu time te jun eyewitnesses khan thakise, Matthew, Mark, Luke, John, tai khan sob pra etu record kuri kene ase na. Aru apni khan Israel te jaise koile, tate sob kuch apni khan evidence khan pai jabo. Mahatma Gandhi ke moi dikha nai, kile koile etu time te moi jonom bi hoi kene thaka nai. Hoile bi tai la kotha to books khan te likhi kene ase, aru eyewitnesses khan pra dikhi kene ase. Etu karne tai thakise koi kene ami khan biswas kore na. Etu karne etu time te bi, Prabhu Jisu laga time te bi eyewitnesses khan thakise. Mark, Matthew, Luke, John aru apostles khan, tai khan Isor logote, Prabhu Jisu logote beraise, tai logote khaise, tai logote uthise, tai logote hi ministry te jaise. To tai khan ji bi dikhise, etu khan sob tai khan record kuri kene ase Bible te na. To etu ami khan puri kene, ami khan biswas kuri kene ase. Aru etu dunia te ami khan saise koile iman powerful powerful manu khan aise hoile bi muri kene kun bi jinda hua nai, khali Prabhu Jisu. Yate tai muri kene jinda nohoise koile to Bible bi koi thake, ami khan laga faith to useless hobo thakise, misa misi laga hobo thakise, hoile bi tai muri kene jinda hoise. Etu karne ami khan tai ke biswas kore na. Etu karne moi apni khan sab ke bi Isor laga morom te with due respect and humble moi apni khan sab ke bi request kori bole mon ase. Moi laga morom te thaka brother, sister, uncle, aunty, didi, boini, apni khan sab ke bi moi request kori bole mon ase. Morom pra idol worship logote to namilabi. Apni khan ke moi idol worship kura khan ke ghin kuribi, non Christian khan ke ghin kuribi koa nohoi, etu Bible nahikai, etu to Bible laga against te ase. Prabhu Jisu bi papi manu khan karne ahi kene ase na. Hoile bi moi koa to tai khan laga juntu etu faith te ase, etu te apni namilabi koile, kile koile etu khan to hosa nohoi na, khali Jisu hi hosa ase. Non Christian manu khan ke apni khan morom kuribi, tai khan yate dukh taklif te ase koile tai khan ke help kuribi. Hoile bi etu laga loi kene tai khan logote compromise kuri kene tai khan la faith te to najabi na. Aru bishi mon dukh laga kotha kile koile non Christian khan bi jane ami khan idol logote namilai, idol te dia laga saman khan to ami khan nakhai, etu prasad khan to nakhai koi kene. Hoile bi ajikali laga Christian khan iman etu Isor laga morom pra dur hoi kene ase, tai khan khushi khushi life te jiai ase, aru Isor khushi napa la kam hi ena kuri kene ase na. Isor laga bachan pra koi kene ase, apni Isor laga table aru bhut atma laga table pra khabole napare na. Etu karne apni khan check kuribi, kile koile Isor to ketia bi manu ke dukh dibole etu dunia te patha nohoi de. Hoile bi dukh to kenaka ahi koile to ami khan nijor hi Isor laga morom pra dur hoi jai, Isor laga ichha te naberai, aru Saitan laga kam hi kuri kene Saitan ke hi khushi de na. Etu karne ami khan laga jivan te bi enaka dukh taklif ahi thake. Aru ajikali ami khan saise koile church te bi Bollywood movies khan te bishi dance kuri ase na. To etu biblical ase? Nohoi to, etu to ekdam Saitan ke khushi para laga, Saitan laga kam ase to na. Etu karne apni khan sob bi Christian manu khan pratna te thakibi, Isor laga morom ke janibi, Isor kun ase apni khan janibi, Bible puribi, pratna te thakibi, aru apni jun Isor ke biswas kuri ase, etu to hosa Isor ase de. Moi apni khan ke kobole mon ase. Kile koile moi nijor bi Christian family te janam hua nohoi, aru moi Christian hoise etu karne etu koa nohoi. Hoile bi moi laga life te moi Jesus ke encounter korise, etu karne moi etu video banai ase, etu channel pra loi kene moi pura Nagaland manu khan ke kobole mon ase. Prabhu Jisu hi hosa ase, tai chari kene apni la jiban te eku bi rasta nai. Apni hopeless ase, tai hi apni ke hope dibo. Apni jiban te shanti nai, tai hi apni ke shanti dibo. Kile koile tai pra moi ke shanti dise. Kile koile moi laga life te moi darkness te hi jiai thakise, aru moi poisa laga piche te hi polai thakise. Hoile bi etia to moi poisa laga piche te napolai. With a very small amount moi moi laga life te jiai ase, aru moi out of country enaka jabole thakise, bidesh jabole thakise. Hoile bi at the end of the time moi thik Prabhu Jisu ke biswas kuri kene with a very small amount, less than 10,000 enaka earn kuri kene etia to Prabhu Jisu laga sewa kuri ase na. Etu karne moi apni khan ke encourage kuribole mon ase, apni khan mon chutu nakuribi, hoile bi Isor laga morom te thakibi, aru apni khan jun Isor khushi napai etu kam to nakuribi. Idol worship logote dur thakibi, Isor laga morom te thakibi, aru pratna laga jiban to jiabi, ekjon ekjon ke morom kuribi. To Isor ke bishi thanks dia ase, aji laga video pra apni khan bishi asis paise, bishi kotha khan hikibole parise koi kene moi biswas kuri. To aha din te bi moi enakai Christian contents khan loi kene ai thakibole ase, etu karne apni khan ami khan la channel bi sai thakibi. Isor apni khan sab ke bi asis kuribi, sab ke bi Jai Masih.